Добрий день, дорогі наші слушательці, добрий день, дорогі наші читалці, добрий день, дорогі наші глядалці. А понедельник опять pričamo o biznesu nekretnine i kao prošli put ja sam rekla, a ovaj put još malo popričam za kupovinu nekretnine kod nas u Rusiji. Процедура куповine nekretnine isto u principu kao tu, samo не treba ovjera zabilježnika, nije obavezno treba ovjera zabilježnika, ovjera zabilježnika treba samo u nekoliko određenih slučajev, а в принципу простый уговор подписывают две страны или только страны, сколько у кого описано, и taj уговор приеде на регистрацию у Державний реєстр nekretnine koji ми имаем isto u Rusiji. U tom državnom реєстру ваша ціла документація стоїть не вище 9 днів, на краю ви имаете извод из овog реестра, koji подтверждает ваше право да ова nekretnina je vaša. Novac мы прибацуем, kako мы прибацуем novac? Има mogućnosti da vi pribacujete novac sa računa na račun, a ima mogućnosti da vi stavite novac u banku, ali fizički u сейф. И там у сейфа он стоит, и пишется, мы подписываем уговор о овой процедуре, то есть подвоенный уговор о том, сколько стоит taj novac, как стоит, на каких условиях, kad может taj novac да успеть. И имаете ключ может держать ваш агент, можете вы, то опять зависит от условий, koje подписывали уговору, и видите, то je procedura drugačija. Tu proceduru treba da znate, ili taj čovjek koji sa vami, koji stoji sa vami, agent ili vaš drug, ili ne znam koga vi pitajte za tu uslugu, ali to on treba obavezno da zna. Čitajte 1000 put, pročitajte svaku rečenicu koju ste pisali vi ili druga strana u ugovoru i pred potpisivanja obavezno razumite što ste potpisivali. Ima, naravno, kao u celom svijetu ima i loše stvari, a to je sad vrlo rijetko. U principu procedura je jasna, vrlo jasna, svim ona jasna, samo zato što vi ste stranic i vam može biti treba prijevod. Uzmite uvijek dobru agenciju, ako nećete, na primjer, raditi sa nekim čovjekom kog znajete, hoćete neitralno neku, uzmite agenciju, ali obavezno imajte nekog s vami koji vam pomogne objasniti, privediti i tako dalje. Ну и то, что мы хотели ispričati, a ovo, to smo završili sad. Генеральна priča, детали можем pričati koliko god želite, još naprijed na našoj emisiji, tamo ispričam za svi ti stvari. Hvala što ste sa nami, mi smo sa vami, mi smo Istak Info, u ponedeljnik uvijek pričamo o biznesu i nekretnini. I još jednom ja htjela vam spomenuti našu adresu. Наша адреса за пошту Lamartine на краю и английская, наша русская е lamartine.agency, буквально agency, at gmail.com, lamartine.agency@gmail.com. И наш обычный за портал, наша почта i.gardariki@gmail.com, i.gardariki@gmail.com. Наши телефони ту канцелярії 381 1132 85864, ту є канцелярія у князь Михайлова, Мосмонаука Карадича 6, брой 4, или мобільний телефон 065 610 9054. Uvijek pitajte ako nešto, neka pomoć, mi smo tu, mi smo sa vami Istak Info.